Setelah menyerahkan program Keluarga Harapan PKH, Kartu Indonesia Pintar KIP, serta sertifikasi profesi untuk para guru di Kabupaten Goa, Presiden Jokowi meninjau salah satu proyek Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat (PUPR) di Kecamatan Bajeng, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan. Di bawah guyuran hujan lebat, Jokowi yang mengenakan jas hujan berwarna biru tua melihat langsung kegiatan pembangunan proyek tersebut. Dia tampak didampingi Menteri PUPR Basuki Hadimuljono. Proyek padat karya tunai itu membangun jalan produksi sepanjang 1040 meter dengan lebar 3 meter. Pembangunan jalan ini dikerjakan oleh 50 masyarakat dan kelompok tani dengan biaya sekitar 600 juta rupiah. Selain itu, ada pula pembangunan irigasi pesawahan dengan membangun saluran air. Proyek irigasi itu dibangun dengan tenaga kerja sebanyak 150 orang dan menghabiskan dana sebesar 675 juta rupiah. Jokowi mengungkapkan, selain di Desa Panyangkalang, proyek padat karya tunai juga ada di 380 lokasi lain yang ada di Sulawesi Selatan. Ada berupa irigasi, ada berupa jalan persawahan untuk mempermudah produksi. Dan kita harapkan saluran irigasi sekundernya sudah bagus. Nanti tersiernya baik sehingga terjadi peningkatan produksi, kata mantan Gubernur DKI Jakarta itu. Sementara itu, lanjut dia, untuk upah yang diterima berbeda-beda antar daerah. Di Kabupaten Goa misalnya, upah untuk tukang Rp125.000 per hari dan pembantunya Rp85.000. Di Kabupaten Goa standarnya seperti itu. Yang jelas mengikuti standar yang ada, sehingga jangan sampai merusak pasar. Memang dibandingkan di Jawa Tengah itu hanya Rp100.000 per hari. Di lain tempat, di Sumbar Rp110.000 per hari. Jadi jangan dibanding-bandingkan, tutur Jokowi.